Anhte ndai ten kaw na, dai ni na anhte a nawku lamang de sit shang wa saga, shawng nnan e, Chyum mungga kadun langai mi hti mayu nngai. 96 lang na Shakawn Kungdawn kaji 9. Chyoi pra ai ni hpe mawn sumli nna, Yehowa hpe nawku mu, mung shagu shi a man e hkrit gari nga mu ga. Ten hta matut na, dai ni anhte a hpung sara lata da ai, mungga matu lata da ai, Chyum laika hpe e rau sha chyawm su ga law, ndai program kaw rawng ai. Ga Shagawp laika, daw kaba 28, daw kaji 1. Tara nlang ai wa gaw shachyut ai wa n nga timung, hprawng nga ai, dinghpring ai ni chyawm gaw, hkanghki zawn n-den ja nga ai. Luka laika daw ba 12 daw kaji 4. Nye a jinghku ni e, nanhte hpe ngai tsun made ga, hkum tsawp hpe sha sahkau lu nna, li ngu bai n di yu ai ni hpe hkum hkrit i? Hpilipi ni kaw shagun ai laika, daw ba 1, daw kaji 27 kaw na 28. Dai hta n-ga, nanhte a arawn alai gaw, Hkristu a kabu gara shiga a lam hte ging dan nga u ga, shing rai jang, ngai du nna nanhte hpe hkrum lu rai timung, naw sawk nga tsang rai timung, wenyi langai sha hte nanhte a hkran tsap nga nna, myit masin langai sha hte dai kabu gara shiga a makam masham a lam hkrit hkra nga ndai gaw, ngai nanhte a lam nga lu na nngai. Dai hta kaga, nanhte gaw hpyen ni hpe hpa mung n hkrit n kam nga myit dai rai nna, dai gaw shanhte a matu hten yak wa na kumla rai wa timung, nanhte a matu mara gaw Karai Kasang kaw na hkye hkrang la na kumla rai wa sai. Sha anhte Chyum laika mung jawm hti sai. Ndai gaw, tara nlang ai wa gaw shachyut ai wa n nga timung hprawng nga ai. Dinghpring ai ni chyawm gaw hkanghki zawn n-den ja nga ai. Bai na Luka laika hta, nye a jinghku ni e, nanhte hpe ngai tsun made ga, hkum tsawp hpe sha sat kau lu nna, kaning mung bai n di lu ni hpe hkum hkrit myit. Dai ni ndai mungkan gaw, gwi ai ni a mungkan re na. Gwi ai ni gaw, lam shagu hpe e, tsawmra mi lu mahkyu la ai gaw re, lu magra la ai, lu jum la ai i. Dai majaw, gwi ai myit dai ni anhte rawng ra ai. Dai majaw, gwi ai asak hkrung lam hpe anhte gaw gap la ra hku re. Dai majaw, gwi ai majaw, akyu law law hkam sha lu. Dai ni anhte a mungkan kaw yu ga le, gwi ai a majaw, hkam la lu ai lam ni hkrai rai nga, n gwi ai ni gaw, sum mat wa. Hpang e gawng ngwi ngwi gwi ai ni gaw, a baw rai ta, gawng ngwi she lahkam wa dep lu ai. N gwi sai kaw na gaw, n gwi sawng rai yang gaw, dai wa gaw galoi mung jat na lam n nga. Dai majaw, nkau wa baw ta, jawng sa n gwi ai. Ni, jawng sa n gwi yang, shi a matu laika hpaji chye na lam ma n nga. Dai majaw, sanpoi shang na mung n gwi ai. Dai majaw, sanpoi shang na n gwi nga yang, shi gaw sanpoi awng na lam ma n nga sai. Maigan de pru hkawm na n gwi ai rai yang, nanhte nang kaw du na kadai n nga. N gwi ai ni htaw, anhte kanu mungdan de grai nga. Shanhte grai du mayu gaw rai nga. Myit myit hta gaw, masha ning maigan tsang ngai mung sa ra na gaw, sa u le, ngai gaw tsun ai hku na. Nang sa na nga yang sa u. Rai timung, baw da, i, maigan ga de ga mung n chye, hpa mung n chye, n gwi law, n gwi nga yang, n du ai. Ani nanhte ndai maigan ga de du nga yawng hkra, gwi ai hte, dawdan ai hte, gwi ai myit masin hte rai yang, yawng anhte hkam la lu ai. Ndai ni, bai na n hkru ai maga de mung grai gwi ai majaw, yaw, shanhte akyu law law hkam la, n rai. N hkru ai ni, n hkru ai hku na akyu law hkam la re law. Dai hpa baw ta, gwi ai myit masin a majaw, gwi ai myit. Dai ni anhte, nanhte kanu kawa ni, hpu kanau ni hpe mung, gwi ai myit masin rawng ga ngu mayu hku na, gwi ai myit masin. Rai timung, shara shagu hta e gwi ai ni a ka-up kau lu ai lam law law nga ai rai timung, dai ni anhte yawng hkra gaw Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga ai. Dai re ai majaw, dai ni anhte Karai Kasang a kashu kasha ni gaw, tengman dinghpring ai lam hta she anhte gwi ga i, tengman dinghpring ai lam hta anhte gwi nga ra ai. Dai majaw, tengman ai lam hta anhte gwi gwi tsap ra. Tengman ai maga anhte gwi gwi myit hkrum ra. dawdan ra. Nawn na, nawn na re ai hku na, lapran gale hku na n mai nga. Dai majaw ngai galoi ma tsun ai, hpung masha ni ma tsun ai. Yesu bai du sa ai lam lahkawng sha nga. Tara jeyang na, tara jeyang hkrum ai ni ndai ni gaw, ngarai de rai nga. Dai majaw lam lahkawng sha nga, ngarai de sa na i, sumsing mungdan ni. Dai lam lahkawng sha nga ai. Lapran kaw re ai gaw, dai ni anhte shinggyim masha rai nga. Lapran kaw e, nga na hkrai pyaw sha ni nga, rai n rai? Lapran kaw teng ai maga mung n tsap ai, n teng ai maga mung tsap kaw n tsap ai sha, dai lapran kaw she, teng ai wa sa tsun jang, rai nga, rai nga, nga, teng ai maga zawn zawn rai na, hkam pawm nang na she, n teng ai maga kaw bai reng, ndai ni, maga ni mung bai tsap nang, rai nga, nga bai madi shadaw, n teng nga shi galaw ai, n teng nga timung, dai hpe madi shadaw nang, re law, shi na asak hkrung la baw da. Ndai, Singnyen hpa rai sa i, ayawng pyau, n rai, puk tin yu, ayawng pyau. Kadai hte reng mung, baw kanga rai na hku rai. Dai majaw, ndai Singnyen a baw kanga ai lam. Kadai hte hkrum yang mung, baw kanga dan dan re baw, masa. Ndai gaw n mai. Dai ni, dai anhte majaw, dai ni gaw baw da, jaw ai reng gaw jaw ai. N jaw reng n jaw ai, ndai hpe anhte tsun, gwi gwi rai na tsun shaga hte, gwi gwi tsap ai ni tai ra sai, ngu hpe tsun mayu hku re. Dai re majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte gwi ai asak hkrung lam hta hkawm sa na matu, dai ni anhte gwi ai hku na hkrak dawdan ai hte gwi ai asak hkrung hta hkawm sa yang, anhte akyu law law hkam la na re. Dai majaw, dai ni gwi ai asak hkrung lam hpe anhte gara hku na anhte gaw gap sa wa na, gara hku na sa wa na ngu ai hpe, ya ndai gaw, ga baw kaji mali hku na anhte jawm n-gun la ga, ngu saw mayu ai. Nambat langai ngu na hta gaw, gara gaw gwi na i nga yang, makam masham lam hta gwi ga. Makam masham lam hta gwi ga. Esaia laika daw kaba 41 kaji 10 hta tsun ai, hkum hkrit et, ngai nang hte rau rai nga ai, hkum tsang et, ngai na a Karai Kasang rai nga nngai. Ngai nang hpe n-gun shaja nna karum na de ai. Kaja wa nye a dinghpring ai hkra lata hte ngai nang hpe shadaw na de ai. Karai Kasang gaw ndai hku tsun. Hkum hkrit, gwi na matu tsun ai. Hkum hkrit ngu gaw gwi na matu re. Dai, hkrit na matu, tsang na matu, shingran lapran kaw rai na tsap na matu, Karai Kasang n tsun ai. Hkum hkrit. Kadai hpe tsun ai i? Dai ni Karai Kasang a kashu kasha ni hpe tsun ai. Karai Kasang hpe kamsham ai ni. Dai majaw Karai Kasang lata la hkrum ai ni, Karai Kasang a kashu kasha ni gaw, dai ni Karai Kasang anhte hpe tsun nga, hkum hkrit, gwi ga. Dai majaw kamsham ai lam hta gwi ra, kamsham lam hta n ngang kang tsap ra. Dai majaw dai ni anhte hpa hpe kamsham nga a ta? Nang ngai hpa kamsham nga a ta? Dai ni Madu Yesu hpe kamsham ai lam gaw, kaja wa sha Yesu gaw anhte a matu shangai wa, kaja wa sha Yesu gaw ngai hpe hkye la na matu wudang ntsa nni nkri hkam ai, kaja wa sha Yesu hta sha ngai hkye hkrang la hkrum ai. Dai majaw Yesu hpe kamsham yang, ngai gaw kaning re ai tsin-yam kaw na mung lawt lu ai. Kaning re ai agung alau, kaning re ai anhte hpe jahten sharun ai lam ni law law du pru wa timung, dai ni kaw na Madu gaw anhte makawp maga la. Yang Yesu gaw shim, nye a shim ai shara re, nye a shingbyi lunghkrung re, nye a asak madu re. Yu, ndai hpe nang asan sha chye na hkawn hkrang sani? Nang hkrak hkap la sani? Myit yu ra hku rai. Nang hkrak hkap la sai rai yang, na a makam masham ndai hta nang ngang ngang kang kang, gwi gwi hte tsap ra ai. Ndai makam masham hta gwi gwi tsap ra ngu yang, ya dai ni anhte tsun yang, nanhte hpung masha ni yawng, anhte kamsham nga ga le, gwi gwi tsap nga ga le, nga na. Rai timung, mi moi na hpung labau hpe yu yang, zingri zingrat ai grai hkrum ai aten hta, gwi gwi tsap ai, makam masham hta, nawku hpung hta, Azani tu ye gaung tai mat ai ni grai nga, share shagan tai mat, wan hte nat sat ai rai timung, gwi gwi si hkam ai, Yesu hpe sha kamsham ai, Yesu hpe n nyet kau ai, shi hta ngang ngang kang manat ai. Dai ni anhte gaw pa kadai mung n sa zingri nna, grai hkyam sa taw ai. Hkyam sa taw nga anhte. Dai majaw anhte, nang kamsham ai, kamsham ai le, kamsham ai le nga tsun ai. Zingri zingrat ai katut wa shani, na makam masham hpe nang myit yu ra. Dai majaw ngai hpe lama, ngai gaw galoi mung myit dai hku rai nga. Ngai myit yu galoi mung. Hpung masha ni ma ngai dai tsun ai. Ya, hpyen majan ndai zawn e byin wa ai ten hta e, anhte hte n dum shami a kachyawng sha rai nna, hpyen wa de hkrum wa na. Bai na akyu grai hpyi nga, nanhte yawng mung akyu jawm hpyi ai. Kadai mung kadai shi mai shara kaw na hpyi taw nga. Dai shaloi anhte yawng, wunpawng sha ni yawng gaw akyu hpyi ai lam hta hkrum sai, ngu na tsun ai rai. Anhte akyu hpyi ai lam hpe Myen ma chye. Dai sumla naw ai ni ma chye. Rai shaloi shanhte gaw hpaw da, akyu n hpyi na matu grai tsun wa gaw, nanhte gaw akyu hpyi, akyu shaju hpyi nna, galaw. Dai majaw akyu n mai hpyi ai, nga ni amying shapraw, akyu hpyi ai ni hpe rim na, gyit na, zingri na lama rai yang, htawng bang na nga lama rai yang, gara hku, nang lama Myen hte, hpyen wa hte hkrum yang, nang hpe dai hku na shagyang yang, gara hku di na. Rim mat wa ai sha gaw ngai naw hkam jan lu ai. Mai sa, nang hpe myi man hkan e, lata hkan e, lagaw hkan e, magyi hkan e, shara shagu, gadoi nna zingri yang, nang hkam lu na i? Akyu n hpyi na ngu na tsun u, Yesu hpe n kam sa na ngu na tsun u ngu yang, gara hku, dai ram du hkra na hkum kaw byin wa yang, nang Yesu hpe hkrak kamsham ai lam ngang kang lu na i? Myit yu ra hku rai nga, ngai gaw dai ni myit shachyaw yu le, nye hkum hkrang gaw. Dai majaw Smith nchan hte sha pyi achyaw yu. Ndai hku na achyaw da shaloi gara hku i? Hpyen wa hte hkrum yang na myit masin gaw myu mi re. Kalang ta shakri pya mat. Rim n hkrum shi yang gaw anhte grai grang lu. Rai tim, rim hkrum sai nga ai hte gaw kalang ta hpaw da. Anhte a ndai mi na myit nden ja taw nga ai ni mahkra hpyu rap re. N rawng mat wa. Kalang ta myit daw hten mat. Ndai gaw, anhte a masin salum ni kaduk ai nsen i, dai hkrit let, gari let yu yu ai nga. Dai hku byin di. Dai zawn re ten hta, nang hpe sanat bai madi da ngu ga, baw kaw nan madi da. Gara hku di na. Myit yu na matu hpe tsun ai hku rai nga ya. Dai majaw, anhte a asak hkrung lam hpe dai zawn re byin wa aten hta, nang Yesu hpe kamsham ai lam ngang kang lu na i? Ngang kang ra, gwi ra ai hpe tsun nga hku re. Lama ma hku na nang hpe Karai Kasang gaw chyam ai lam ni mung nga wa na re. Dai zawn re ten hta, nang myit daw myit hten mat wa nna, Yesu hpe shingdu dat kau re baw asak hkrung lam ni anhte kaw du pru wa chye ai hku re. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrung lam hta ndai zawn re ai lam ni du pru wa yang, koi yen mat na zawn, htingnut mat na zawn nga hkam sha aten ni law law nga ai. Rai timung, Madu Yesu hpe kamsham ai lam ngang ngang kang kang rai ga. Chyum laika hta law law mu lu ai. Abraham, Abraham a makam masham anhte yawng chye ai. Htaw, Haran mung kaw na shi hpe woi shapraw la, chye pyi n chye shara de sa wa su da, pru wa su. Karai Kasang dai gaw shaga la, kam ai hte rawt sa mat. Ngut ai bang baw da, grau na kaba dik ai gaw, shi hpe makam masham a kawa ngu nna, ndai shagrau ai ngu ga le, ndai hku na masat hkrum ai aten gaw, Samari dingla yang she, asak 70 jan 80 daram rai nna hku ra, daram aten hta kasha langai mi lu ai. Dai kasha gaw, hpa da, Ishmaela. Yu, dai Ishmaela ngu hpe lu, ndai hku na rai sam sai, Sara mung kabu nga gaw na. Ngai na, ngai hku na gaw n rai na sai, dai majaw shi a shingnan jan gaw shang shangun na dai, kasha lu sai. Kaning Karai Kasang gaw dai n re. Rai gaw, dingla sai gaw, asak 90 jan 100 n tai sai. La gaw ndai Sara mung grau n tai mat sai. Num ni gaw lani hte lani, laning hte laning, shaning 10 ning hku bai na ma jang, grau n byin sai gaw. Num ni n tai mat sai kaw na gaw, kashu kasha lu na matu gaw, hkum sa myit mada. Sara gaw tingkai mat sai. Hpa, num hte seng na shi hpa ma n byin mat sai. Num hking mung n nga, n lang mat sai. Ndai zawn re. Jahkraw shakyip rai mat wa sai. Dai zawn re ten hta, kasha jaw ai, Isak. Dai Isak hpe jaw na ya baw dai. Anhte dai ni, ngai galoi ma tsun ai, anhte hpung masha ni hpe, kai, nanhte a kasha ni ya, dinghku mung de sai, dinghku mung de ya sai yaw. Anhte kanu ni, kawa ni le, kasha ni hpe gade tsaw ra. Dinghku mung de ya sai, kashu mung lu sai. Rai tinang kasha hpe gara hku re. Grai naw tsaw ra, tinang myi npu kaw sha nga shangun mayu. Dai majaw, anhte amyu sha ni, mu n rai. Nta kaba ba gap da, anhte kanu kawa ni, nta kaba gap da na, nta ma gam yan nu wa ni nga na, gawk i, hkoi dan ra nga, ma naw yan nu wa ni, taw ma kaw hte ngai kahkri ni nga na, ndai hku yawng nta wang ai kaw sha, hpa majaw, kasha ni hpe asak gade kaba wa timung, myi npu kaw na, n kam jahka ai, tsawra ai kanu kawa tsawra ni. Dai majaw dai shara kaw sha rau nga mayu. Gade dingla wa ning, kawa dingla wa asak 80 ram sai. Kasha ma gam wa, shingran ma kaw jan wa, asak 60 ning, 50 ning jan 60, dai mung kashu lu sai, shu mashi mung mu sai. Rai timung da, nye kasha, nye kasha gam, nye kasha gaw, tsawra n law, ndai ram shaning na na de she dinggai hkra rau nga sai gaw, na kasha ni hte gaw ya gaw hka nu ngu timung, hka i, n hka ku i law. Rai law, ya ndai Isak hpe chyu ai shaloi gaw, shaning 10 ning, 12 ning ndai grup yin sha re. Nnan sha naw kaba wa. Tsawra ngu gaw nang e dai shaning kachyi mi sha naw re. Shaning kachyi mi sha naw re. Manu mana tsawra n ja n hpra ya abawng alang rai kaba wa sai. Isak. Dai shaloi she Karai Kasang wa, dai na kasha hpe ngai hpe jaw u, hkungga di nna wan nat nawng jau u. Kai nang hpe lama dai hku hpyi yang gaw, ja gumhpraw sha pyi n gwi jaw n re, arung arai sha pyi n jaw gwi gaw anhte, rai n rai? Kasha nga sai kaw na gaw, woi, Karai Kasang nang ngai hpe challenge shaga ai, hkyen pyi bai ka wa na, wa la ni htam e grau, ndai gaw n jaw ai, dai. Rai timung, Abraham Karai Kasang hpe kamsham ai madat mara, kasha hpe pyi masu na bai woi mat, n rai. Hkrun lam gaw kasha gaw, kasha hpe hpun hpai shangun, shi hpe nat na hpun rai nga, hpun hpai shangun woi mat wa, taw wa da, hpun mung lawm sai da, nhtu ni mung lawm sai da, wan mung lawm sai da, ya hkungga gaw taw, hkungga gaw nang rai nga ngu yang, kasha dai, manu mana gara hku byin na n chye, rai timung, kawa hpa da, Karai Kasang taw, bum kaw lajang da ya na re, kam ai myit, kaja ngang gaw Abraham kasha dai hku san ai hte shi gade hkam sha na, mi kaw na gade sha hkam sha let woi sa wa nga na re, Karai Kasang hkyen lajang da na, kam ai myit hte sha dai kasha hpe, dai majaw gade ram kam ai, htawt kaw du yang hpa hkungga mung n mu, dai majaw dai hkungri galaw, hkungri galaw ngut re hpang, kasha gaw makau hkan mung gade mung yu na rai nga n re, asak 12 ning ngu gaw ma myit re gaw, ma ngu ni gaw gade sha makau de mung, kawa tsun ai, kanu kawa tsun ai, grai kam ai re gaw, n kam yang nang, n nga ai shara kaw, lama ma kasha hpe masu na woi sa yu. Na kasha dai tam na ra, tam na n mu yang gade lang pyi san na ra, ya mu na ra, ya du na ra, ya mu lu na ra, hkring mi naw, hkring mi naw ngu na ra nga i, hkungri n ngut dingsa gaw n rai. Gade pyi abik na rai nga. Ngut ai hte, kasha hpe a paw de, kalang ta gara kyit, sumri hte kyit kuk, du sat hpe gyit ai hku nan, tsawm sha kuk, shamu n lu hkra gyit, hkungri gaw mara kau, mara kau lai kasha kaning, hkrit let, hkrap let mung she n rai na, rai timung, Karai Kasang ga hpe madat ai Abraham, Karai Kasang hpe kamsham ai lam. Dai majaw, kamsham ai ngu Karai Kasang ga hpe azin ayang madat ai rai. Ndai hku na, hkungga nawng jau ai majaw, makam masham a kawa, shi hpe, ndai hku na masat. Ndai ngang kang ra. Bai na, ndai Gideon hte shi a manaw manang ni, Karai Kasang hpe sha kam ai. N da, nang hpe, na a sumla hpe n lu nawku ai da. Karai Kasang hpe sha nawku ai, ndai hku. Bai na ga shaka ningnan hta mung, Petru hte Yawhan ni, masha hpe nawku na hta e ndai, Kasa laika daw kaba 4 kaw hti yang anhte mu lu ai, daw kaba 5 hkan hti yang anhte mu lu ai. Masha hpe kamhpa na hta, Karai Kasang hpe kamhpa na gaw grau kaja nga ai. Bai na, hpa baw tsun ai ta? Madu Yesu hta lai nna hkye hkrang la lam kaga n nga sai. Dai majaw shi hpe sha kamsham ai. Ndai hku ngang ngang kang kang tsun ai hpe anhte mu lu ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni hpe e n-gun jaw mayu gaw, dai ni anhte gwi ai asak hkrung lam hta hkawm sa wa le, nambat langai ahkyak ai gaw, dai ni anhte hpe lata la ai, shaga la ai, anhte hpe hpan da ai Karai Kasang hpe myit masin kraw lawang n-gun lagaw atsam rai mahkra hte, anhte shi hpe kamsham ai hta gwi ga, kam ai lam hta, ngang ngang kang kang gwi ai hte tsap ga ngu na saw mayu hku re. Bai na lahkawng ngu na hta gaw, mungdan gaw gap ai lam hta gwi ga ngu na ga saw mayu ai. Dai ni shinggyim masha ngu ai Karai Kasang hpan da ai yawng hpe nga na shara, dup nta, lamu ga yawng hpe jaw da hku re. Dai gaw amyu hte amyu ngu ai hpan da, ndai mung anhte hkam la ra. Dai ni nang ngai Jinghpaw Wunpawng wa mung, Jinghpaw Wunpawng hku nang hkam la ra. Japan wa mung, Japan hku. American wa mung, American hku. Miwa wa mung, Miwa hku. Ndai hku rai ra hku. Nang hpe Karai Kasang gaw dai hku nan, dai amyu hku nan hpan da sai. Dai re ai majaw, dai hta n ngang ga, anhte tsap ra ai. Dai law gaw, dai ni anhte hpe Karai Kasang gaw lamu ga mungdan ngu mung jaw da hku re. Dai ni anhte amyu sha ni lamu ga mungdan lu ai ni re. Rai timung, masha ni a mungdan kaw anhte ni garen gari hkrum sha nga ai. Ndai zawn na anhte pru hkawm ra ai lam ni hpe nhtang myit dat yang, anhte a kanu kawa nkau mi mung tsun dan ai i, moi, galaw lu galaw sha mung yak, bai na 88 ning hkan e tsinyam hkrum ai i, jam jau hkrum ai, ndai zawn re ai majaw, nga yak re ai majaw, ndai zawn shinggan de n kam pru tim pru wa ra, maigan ga de wang nga, shingbyi, ja gumhpraw tam, hkrai pyaw na gaw n rai na re i, aten masa hta ndai hku na anhte galaw ra. Rai timung ya, dai ni anhte ndai zawn re hku na nga pra hkawm timung, dai ni anhte amyu mungdan lu ai ni re ai, ngu hpe myit dum ga. Dai majaw, mungdan gaw gap ai lam hta, dai ni gaw mungdan gaw gap la ra sai. Mungdan Karai Kasang jaw da sai, ndai mungdan gaw gap lam hta anhte gwi gwi tsap sa wa ni, myit hkrum ai ni tai ra hku re. Dai majaw, tinang lu ai atsam, tinang lu ai machye machyang hte, anhte nga ai shara, anhte tsap nga ai shara ndai ni hta e, mungdan gaw gap lam hta anhte shang lawm ga. Ya nanhte law law shang lawm ai, lai wa sai, aten ni hta law law shang lawm sai. Ya matut na mung law law shang lawm ra na re. Ya hte laban hti ni mung, ramma hte mung tsun ai, ramma hpawng kaw mung, anhte law law naw hkaja da ra. Maigan ga de wa nga ngu dat majoi mi, bungli wa galaw sha nna sha dai hku pra jahtum ai hku n mai. Dai gaw anhte hkaja ra. Dai ni anhte ndai ga de wa hkaja la nna, anhte mungdan gaw gap ai gaw tsap ra. Dai de mung wa ra hku rai nga. Nkau gaw n kam wa ni nga, kade di timung byin na n rai sai law, anhte mungdan de gaw. Dai hku nga yang gaw, na shara gaw bungli hkam mat wa sai. Nang galaw na shara, nang chye machye machyang, nang lu ai atsam marai hte, shara mi kaw nang wa galaw ra ai, wa shakut ra ai, dai hpe nang n wa galaw sa i nga yang, dai shara gaw hku hku mat wa na, dai gaw ning ra mat wa na, ndai ni me anhte dum ra mu. Dai majaw, maigan ga de pru hkawm sa ai ni gaw, law law shajin da nna, anhte mungdan gaw gap lam hta, dai ni mungdan lu wa shani gaw, i, anhte akyu hpyi nga i, awm dawm hkaw hkang lu la na matu, anhte yawng akyu hpyi taw nga ai, dai lu la ai shani gaw gap la ra sai. Dai le kadai hpe gaw gap shangun na, masha ni hpe naw gaw gap shangun na, nga n gaw, anhte gaw hpa mung n chye law, hpu ba e, ngu na she bai shaga la sai kaw na, bai dung mat wa lam sha nga. Dai majaw, ndai zawn re gaw, anhte gaw tsap sa mat wa ra. Gaw gap ai lam hta anhte ngang ngang kang rai mat wa ra sai. Dai gaw, anhte mungdan gaw gap ai lam hta gwi ra ai hku re. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang jaw da ai lamu ga mungdan hpe anhte lit la ra ai, lit la ra ai. Dai ni Wunpawng, Wunpawng mungdan gaw anhte Wunpawng amyu sha ni a matu re ai. Dai majaw anhte yawng lit la na, matu Karai Kasang gaw ra nga hku re. Nkau mi gaw kaga amyu ni hpe yu mangoi htang kaba rai nna, kaga ni kaw she bawp nang ai zawn re ni mung lawm ai, dai hku gaw n htuk ai. Hpa majaw nga, kaga ni ngu ai gaw, anhte hte makam masham mung n bung ai. Nambat langai gaw makam masham mung n bung ai. Bai na, myu htunghking mung n bung ai. Karai Kasang man gaw, makam masham sha gaw nambat langai bung ra re. Hpa gaw makam masham mung n bung ai, htunghking mung n bung ai, bai na nga pra hkrat wa lailen ni mung n bung ai. Ndai zawn re shaloi gaw, anhte dai zawn re ni hpe mahtang she sha yu kaba sa i nga yang, sum mat na, bai na, mying pyi naw shaprai kau hkrum ai ni tai mat wa na, kaya kahpa hkrum mat wa na, ndai tsang ra. Ya nkau mi gaw, anhte tinang a mungdan, ndai de, dai na tinang amyu sha ni ngu hpe yu dat yang, myit hta nan n sharawng mat ai. Dai majaw kaya ai ni nga, Nhpaw Wunpawng re ngu na tsun na matu kaya ai. Anhte Yangon kaw byin ai hku rai nga, ramma hpyen majan nnan byin re shaloi, anhte kanu kana ngai mi tsun dan ai. Ramma kau mi da, law malawng gaw n re, kau mi. Myen ga chyu chye ni rai nga, Myen ga chyu shaga. Rai law, dai ni gaw hpaw tsun ai nga, Jinghpaw re ngu hpe tsun na hkrit ai, kaya ai, Yangon ga. Hpa majaw dai hku tsun ai i, ngu yang, ya ten majan nnan hpang wa sai. Dai majaw, Jinghpaw ngu yang, rim jep katut i, zingri katut rai na ra ai. Dai majaw, Myen re. Ndai hku na tsun shaga. Tinang amyu hpe nyet ai. Bai na, Jinghpaw mung de bai wa yu yang mung, Myen ga gaw nga ahtin ji na zawn ngai mung n nga. Yawng hpe yu yang mung, angyi anga re hkrai hkrai. Ndai, grai samat ja ngu hpa n nga, kam na zawn re kadai mung n nga. Yu ndai zawn re shaloi ma, tinang amyu sha ngu na hkam la na matu gaw, masha man gaw kaya ai. Kaga ni hpe yu yang gaw grai tsawm htap. Dai majaw mahkawn pyi nga ai, kanu n tsawm ai majaw, rai, kaga kanu hpe nga hkwi ya, gaida kasha. Rai, jan pan ni a mahkawn le, anhte yawng na. Yu, kanu n tsawm ai, n tsawm ai majaw, kaga kanu ni gaw nga manum manak hkwi dat, nga kaba ba lu rim yang, taw kaga kanu ni gaw jaw. Shana maga jan du wa, garet hkawm ai. Tasam kanu ni hpe nga gade hku ya tim, nang shat sha ga nga pyi n saw. Na Jinghpaw mau ngwi rai lu. Jinghpaw mau ngwi rai. Hpang jahtum ga hpaw ta? Grai kawsi grai wa yang, tinang kanu sha. I, gade ram mi rai rai, gade mi n hkru mi rai, tinang kasha hpe jan du lup nsin ten du hkra, shat n sha sha la nga. Ma hpe mu yang, aga ma e wa rit law. Dai ni nu hkwi da nga, ma na matu tsawm sha ka-i da, shadu na matu di kaw n ram ai la. Anhte nhpaw na dai rai ga, ya nkau mi nga, dinghku kata kaw nga ka-i sha ngu gaw, ngai gaw nye nta na mahkrum madup i, ngai gawp pa makau nga na hpungtau laseng chye ai i, gawp pa makau nga, yin nam ta rai wa sa i nga yang, gawp pa gaw nga, nga i, kaji ji law nga ni grai rawng ai. Dai gawp pa, dai makau gaw. Dai marang nnan htu wa yang nga, dai ni ma manuk mana nga ulun rai nga. Dai hpe anhte ma ni sa ja la, sai gawt hte wa ja la. Wa ja la rai shaloi, nga grai law lu yang, ndai di tam i, di loi kaba ai, ndai zawn re kaw shadu. Nga chyi sha lu wa shani gaw, nu wa baw na, law langa hpaw la na she, tsawm sha matem na, dap gaw kup ka-i. Dai majaw, aw, ka-i sha ngu gaw, kachyi sha rai yang ka-i sha i. Hpa majaw nga htu, chyaw di kaw sau bang rai na, kangau sha na matu n ram ai le, lahpawt lama. Ai le gaw, tsawm sha i, ka-i. Ngu dai bang baw da, kachyi sha rai yang, majap loi law law di na bai jap htu htu, yawng jawm sha rai rai nga. Dai majaw dai hkrai da kasha wa shaloi kanu hkyen yang nga ka-i da ai. Kanu dinggai hkri hkrai, tsam mari rai hkwi da, dai she she sha hpe jaw. Tsun mayu maw da, n tsawm timung, tinang kasha hpe yu ai gaw, tinang kanu ni sha. Dai majaw gade mi n hkyik ai, mala la re ai law, hpa law ngu, tsun na jahpoi jahpyak nna, htaw kaga de pawm nang na hta, anhte nga, yawng nang mat ai ni law law, dai zawn n rai ga, dai ni anhte ndai ni amyu re, dai n tsawm ai ni re, dai ni amyu re, hkam la gwi ra, gwi ra. Dai majaw, ndai ni nga ai lamu ga mungdan, nye a lamu ga mungdan re. Karai Kasang ngai hpe ndai shara gaw lit jaw da sai. Dai majaw, ndai mungdan gaw gap ai gaw, ngai gwi gwi tsap ra, shang lawm na, ndai lamu ga mungdan hpe kadai e lata kaw mung, kadai e mung n kup lu ai. Ndai hku na gaw gap nna, gwi gwi tsap ra hku re. Dai majaw, ndai ga shagawp laika ni hta mung, law law anhte mung, mungdan ga jari shadaw hpe n mai sit kau ai. Moi ji woi ji wa ni, manup mana atsam dat nna, du daw sai hkaw rai let, i, ndai zawn masat la hkrum ai. Ya dai lamu ga jari hte seng na mung, 46 ning, 47, ndai mung hpawm hpawm wa na hkyen ai shaloi mahtang, ndai anhte Jinghpaw mungdaw ngu hpe e masat ai re. Dai masat lu na matu anhte a kaji kawa ni gade shakut sai. Dai majaw, ndai masat da ai ndai hpe, Myen wa masat na sha lu ai ma n re, Karai Kasang mi masat da chyalu. Dai re ai majaw, ndai lamu ga ndai hpe Karai Kasang masat da ya ai. Ndai lamu ga jari shadaw hpe n mai sit kau ai. Ya nkau mi labau ni hpe e bai hti nna she, hpa baw ta, mi moi, aw, kaga ni she nga ai shara rai nga ai ndai lamu ga ni, anhte Wunpawng ni nga gaw, htaw, bum daw kachyi masha she rai nga, ngu nna chye tsun ni nga wa law. Karai Kasang a kashu kasha ni wa dai zawn nga tsun yang gaw, manang ni pyi naw, ndai nanhte Jinghpaw mung i, Jinghpaw mung re, ngu nna she tsun nga gaw, anhte wa n re ai, dai gaw moi anhte n nga ai, bai nga yang gaw, nang ngai gaw n byin sai ga re. Dai majaw ngang ngang kang kang, ndai lamu ga, jarit jadaw, n mai sit kau ai, makawp maga ra ai. Majaw ndai shara gaw, Karai Kasang a hpung shingkang dan hkung ai, mungdan gaw gap na, dai ni anhte gwi gwi rai na tsap sa wa ga, ngu na tsun mayu ai. Masum ngu na hta gaw, myit hkrum ngang kang lam hta gwi ga, myit hkrum ai lam kaw mung anhte gwi ra hku re. Myit hkrum ai lam ngu ai hta, anhte Wunpawng amyu sha ni gaw, sin masum rit ai sumri hte bung ai law. Chyum laika gaw, Hpaji Ningli laika daw kaba 4, kaji 9 kaw na 12 hpe hti na. Hpaji Ningli. Hpaji Ningli daw kaba 4, kaji 9 kaw na 12, anhte jawm madat yu ga. Marai langai sha hta lahkawng gaw grau mai nga ai: kaning rai nme law, shan lahkawng gaw tinang a amu majaw mai kaja ai shabrai lu la na ma ai. Langai mi kataw yang, langai mi shadaw na ra ai. Langai sha nga ai wa kataw yang chyawm gaw, shadaw ai wa n nga nna, akyu kata nga ai. Marai lahkawng rau yup yang lum nga ai. Langai sha chyawm gaw kaning rai lum lu a ta? Marai langai mi gaw masha 1000 hpe dang kau lu ai rai yang, lahkawng gaw shi hpe bai dang kau na ra ai. Sin masum kapyawn nna rit ai sumri hpe aloi sha gang dut kau lu ai n rai. Gang dut kau lu ai, gang di kau lu ai, i, ndai hpe tsun ai. Marai langai sha nga na hta lahkawng hkrat. Dai lahkawng myit hkrum yang, langai mi kataw yang shada bai shadaw hkat lu. Ngut bang anhte hpa da, sin masum rit ai sumri, ndai hku tsun ai. I, dai majaw, sin masum kapyawn nna rit ai sumri hpe aloi sha gang dut, gang di kau lu ai n re. Wunpawng ni gaw hpa da, mayu tau mahpu nau hku nga ai, sin masum rit ai sumri hte mung, grai ngang kang ai. Dai majaw, ya hte pyi nang, manang ni hte hkawm chyai yang tsun ai i, dinghku de ai lam hta anhte Wunpawng hpan ni gaw, mi ji nat jaw jau teng kaw na, machyoi mi dinghku bra ngu n nga ai. Dinghku dumru dumbra byin ai galai n nga, dinghku hka ai ma n nga. Ya ya gaw dinghku hka ai grai law mat ai. Hpung masha tai yang she grau dinghku hka wa. Mi moi gaw, hpa da, mayu dau ma ni, tsawra na la ma n re law, mayu dau ma myit hkrum na she de dat ya dinghku pyi. Hpa da, mayu dau ma hpunau ndai hku myit hkrum nna jawm de dat ai majaw, dai dinghku wa ngang kang ai, sin masum rit ai sumri. Dai majaw ndai masum gaw galoi mung myit hkrum ai hte, hpyen majan ten hta mung shada ga sa ai, ga la hkat, ndai hku karum shingtau hkat. Dai majaw hpyen majan law law hpe anhte dang kau ai. Inglik hpe, Japan hpe gasat ai gaw magrau grang ai, Jinghpaw Wunpawng amyu ni. Wunpawng amyu sha ni gaw, dai Inglik ni, Japan ni, loi loi hte n lu zing la kau ai, anhte mungdan de, shanhte loi loi hte n lu du, shanhte hpe manu mana rai na anhte myit hkrum ai hte jawm dinghkap ai, gasat ai majaw grai magrau grang ai hte anhte shingla lu. Dai majaw, ndai, anhte Sama ginwang, Sama ga de, ndai Inglik ni shang wa shaloi ma dai re da, anhte kaji kawa ni hkai dan ai i hpe mana yu shaloi wa, gade lung sat yu, Jinghpaw ni e shakrip kau kau sha re, dai dan dumhpau pyi yawng ku hkan n lu lang, byin mai ai laknak ni hte shingla gasat. Dai majaw gaw, dai shara gaw, manu mana re ai, kaning re ai shara, dai ram gasat yak ai, shanhte Inglik hpyen la ni mung tsawmra mi arum ara rai mat na hku rai nga ai. Bum kaw nga ai gaw anhte gaw. Dai majaw, layang ga hku na lung wa wa ni hpe gaw, atsawm sha lu shagrawt ai, n lung sha taleng jahkrat pun ai hte mung lu shagrawt. Ndai zawn re ladat ni hte hpyen majan hkat, dumhpau ni hte hkat shingla ai. Dai majaw, hpang jahtum e dai Sama bum ngu de, shanhte wa du, Inglik hpyen dap wa lu madu kau sai le, shanhte gaw masha n-gun ma law ai, laknak mung greng ai hkrai re. Dai re majaw, dai ni wa madu lu rai shaloi, wa du yang, hpa n nga taw, Wunpawng sha ni nga ai shara gaw, chye hte maren i, shangu nta galu re i, dai zawn e nta, ngu hpang hkrai grak rai nna, gaduk hte hpa hte rai grak re mung, shanhte arang grai bang na, ndai ni gaw, i, ndai ram rai nna ja ai amyu ni, dai re majaw, ndai ni hpe gaw, lu hkra, ndai ni a shara hpe lu madu hkra ngu na shanhte arang manu mana ma na shakut nna sa lung kabye dat ai shaloi gaw, hpa, dai tsu dik rai sai ngu na hkung ai, sama, dai majaw, nhkram ga ngu, dai nhkram du ni hpe gasat ai, hpa n dang gasat, dai ni hpang jahtum shanhte lu du mat wa, lu du mat wa re kaw na, bai yu dat yang she, wudram ga de bum bai nga taw nga ai, bum manu mana tsaw bai nga taw nga ai. Dai ya, wudram de gaw, wudram gaw kadai ni nga ai shara ta ma? Dai Jinghpaw ni nga ai shara de, ram sai, n kam gasat sai. Htawra kaw mung Jinghpaw ni grai naw nga, htawra de mung Jinghpaw ni, dai bum gan ai gaw anhte Jinghpaw ni nga, dai majaw dai Jinghpaw ni nga ai shara ni re. Dai majaw ya nanhte nang kaw she lu madu timung, htaw, Jinghpaw ni grai naw nga, dai de naw nanhte naw shakri ra ai, ngu na din yang she, dai kaw na woi awn ai du ba wa gaw, ram sai, ndai hte kaw sha pyi naw, ndai ram rai na e, sharawt hkrum ai. Dai re majaw gaw, n mai sai, dai maga de gaw, n sa nu ga. Dai majaw anhte ni, a wa dang ngang, salang nkau mi tsun ai gaw, dai nhkram, dai sama, dai kaw na, dai yu dat yang she, manu mana re tsaw bum de Jinghpaw naw nga ai ngu na tsun dat yang, dai English hpyen ni, ndai ni wa hkrit mat na she, ram sai da, anhte madu ai gaw dai de n kadi saga da, dai majaw gaw, anhte du ai shara ndai hte, ngu nna ga jadik wa masat kau ya na. Dai majaw anhte madu lu ai shara gaw ndai hte rai sai, ngu nna ga jadik masat kau ya nga yang she, shanhte mep kaw wa hkret. English ni gaw shanhte lu kahpyi ai shara hkan e mep wa i, galoi mung ndai soi shakap kau dat ai nga yang she, dai sama hte wudram ga na, dai lapran kaw hka lu dai shara gaw, hkret di kau dat ai majaw, wora hkran gaw Miwa hkran de du mat ma. Kaja nga yang anhte Jinghpaw shara re, anhte Miwa hkran ndai hku byin mat ai. Hpang htum ai dai mu ga jarit masat ai shaloi, English ni gaw shanhte du kahpyi ai shara ngu na dai hku di kau re. Ndai laba gaw English ni chye. Ndai zawn re, grai, hpa majaw dai hku na anhte awng dang lam lu ta ngu yang, sin masum rit ai shada mayu tama hpunau ngu ai ndai hte, myit hkrum mang rum rai nna anhte manau rau jawm nau nna pra hkrat wa, ngang kang ai. Dai ni ndai ten hta mung, myit hkrum ai lam gwi ra sai hku re. Ya amyu myu shatan ai. Hpyen majan gasat ai lam gaw, anhte Jinghpaw hpyen dap ni e sa gasat hkawm ai n re. Dai tara nlang ai ni e sa aroi ara na htim gasat lung ai she re. Rai timung, hpa baw tsun na ta? Anhte shada le, anhte shada gaw, hkum dang u ga le, dai ram re ai asuya langai mi hpe me naw shingla taw nga ai. Atsawm sha lang na jahkrat kau nna e, yawng hkyawm rai shang wa yang pyi mai, ya dai n re, hpa n re ai jam jau woi na hkyen nga. Re n re, dai zawn e grai pru ai, n pru ai e. Mana bungli woi galaw nga ai. Htaw, anhte sa gasat ai mung n rai, shanhte she sa gasat. Sa gasat na lahkring a hkaw bai ra. Gap hkat jahkring kau saga, sa pawng ban. Ataw gap hkat jahkring na ngu gaw, kadai sa gap ai? Anhte wa manum mana hkan htu je gap hkawm, shara shagu kaming kamawng sa di hkawm, n ru n hpru, maru marang re na di hkawm nna, jahten hkawm ai ni re. Shanhte she lung wa na sa gap, sa jahte tam, shanhte hpe gap hkat jahkring ga, mungkan de bai ndau, mungkan na ni yawng mung, gap hkat jahkring ga nga na asuya wa tsun nga yang, nanhte jahkring kau mu le, rai n rai? Dai ni anhte amyu sha ni mung dai hku byin ai, anhte kata kaw nan, n le, asuya pyi myit su ga she ga nga lu. Dai anhte mahtang she myit n su dik. Ya katut sha na rai nga. Yu dai hku she bai rai sai, matsa bun. Ndai zawn re ai lam ni law law anhte kata kaw nga. Dai majaw, gap hkat jahkring na matu aloi sha re, nanhte htingnup mat wa mu, ngu ma tsun sai law. Nnan e i majan byin ai la. N re, nanhte htingnup mat wa mu, nanhte ya dai hkan e hpa majaw, dai hkan e kaming kamawng nna hkawm taw nga. Hpyen n-gun kaba ba hte, laknak kaba ba hte, dai hkan e hpa majaw hkawm taw nga. Htingnup mat wa mu, mi na shara hku na nga mu. Dai rai nga, hpa n gap hkat ra, n re da, dai shara yen u. Yu dai hku bai rai nga. N yen ai, ndai kaw n mai yen sai. N yen ai majaw anhte gap ai da, shanhte she lung gap ai. Dai zawn, dai lam she re. Dai ni mung hpa baw da, myit n hkrum hkraw ai anhte. Grai naw ja shakawng nga nga i. Ngut bang ya dai ni ndai ten na masa lam hpe du hkra, anhte myit hkrum ai hte rawng hkying kum de let sa wa ra. Ngai ting baw da. Ya, ndai ni law, i, ndai hku reng she mai na re yang me nga, amyu myu dingdun ai, dingdun ai kaw e, kaja hku na kaja maga du na matu dingdun ai n rai sa. Jahpoi jahpyak nna, anhte galaw lam ni ngai mung n jaw ai hku na jahpoi jahpyak ai. Ndai zawn rai nna, dinglun ai ni law law nga. Dai hte gaw anhte galoi nkau bai rai nga baw da. Gara wa jaw re n chye ai majaw i, ga tsun dang wa gaw hkan na re nga na, lapran ya aten hta lapran kaw nga kun, shing n rai hpa mung n myit ai sha nga, re ai ni mung nga. Dai ni ngai gara maga de kap ra ngu, tinang tinang dawdan ai lam n nga ai. Myit maju jung ai lam n nga ai, ndai zawn re ni mung nga taw nga. Dai majaw, tsawra nu wa hpunau ni, dai ni anhte amyu wunpawng sha ni gaw, Karai Kasang lata la amyu ni, Karai Kasang hpe e anhte chye ai amyu ni re ai, shi hpe kamsham ai ni re ai. Ndai nambat langai, na hpe myit dum ra, na hpe myit dum ra. Ngut ai hpang, anhte gaw nga pra hkrat wa ai, chyu rum ai hpunau ni re, htunghking maka bung ai ni re, mayu dam a hpunau ni re, anhte gaw langai sha rai ga ai, ngu hpe myit dum ra. Ndai gaw gara hte mung galai kau n lu. Dai re ai majaw, ndai lam lahkawng hte sha pyi, kaga myit mang hkrum ai lam kaga hkum tsun shi, i, kaga anhte a policy ni hkum tsun shi, ndai lam lahkawng hte sha pyi, dai ni anhte myit hkrum ra sai le, Hkristu hta myit hkrum ga le, n mai i? Ya Hkristu hta gaw myit n hkrum, htaw Satan wa maga de gaw myit hkrum lawm, myit pawm lawm, rai yang gaw, n jaw wa nga le. Nang Yesu hpe kamsham nga, nang masu she rai wa nga lu, n rai. Satan wa hpe gaw madi shadaw, ya akyu gaw hpyi, laban shani nawku jawng gaw sa, Chyum laika ni hti, Satan hpe gaw grai bai tsawra. Ndai Satan bungli galaw wa hpe gaw, n hkru ai gumshem wa hpe gaw, sumla nawku wa hpe gaw pawm na. Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang dai zawn e grai pawt. Dai majaw, dai zawn re nna, htaw tara maigan ni hpe myi man tau nna, shanhte hpang de e, ndai pawm nang re yang, dai ni hpe Karai Kasang gaw mayam bai shatai kau re, tsin yam bai jahkrum kau re, Israela labau. Dai ni anhte hkaja nga re, Chyum laika hkaja ai, dai she re. Dai majaw anhte bai nhtang mat wa na, bai nhtang mat sai kaw na gaw, shaning n loi re law. Israela amyu masha ni bawng dung mat wa, mayam prat ladu mat wa, grit htum gaw 70 ning na. Dai hta jan ai re i, 400, Egutu mung de ngang htang wa hpa da, 480 ning jan. Koi n loi gaw nang dai ram bawng bai sa dung na i, bai wa dung mat sa na i, anhte amyu ni. Ndai. Dai ni anhte chye ra hku re. Dai majaw, dai ni na majan ndai. Anhte gaw, chyoi pra majan, i, Karai Kasang a majan re, ndai hku anhte tsun taw nga she re. Dai majaw Karai Kasang a majan re ai, Karai Kasang shi kasha ni hpang maga tsap nna, shi anhte hpe woi awn nga re. Dai majaw myit hkrum ai lam hta i, anhte gwi gwi ra na tsap saga, langai sha hta hpyawm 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 rai wa sa i nga yang, lawan ladan awng dang ai lam lu. Ya bra taw nga ai, tumru tumra re ai, policy amyu myu, kadai mung kadai, uhpung uhpawng ni policy amyu myu jahkrat nna galaw taw nga ai. Dai ni yawng hkra hpe hkyin wa saga, myit hkrum saga. Dai policy kaga ni tawk hkum tsun kamsham ai lam hta, dai ni anhte yawng gaw Karai Kasang kashu kasha ni re ngu lam hta, langai sha Hkristu hta myit hkrum ai lam, lahkawng na hta gaw amyu sha, mungdan Karai Kasang anhte hpe jaw da ya, dai ni anhte chyu tauba langai sha jawm chyu na pra hkrat wa ni re majaw, anhte gaw langai sha re, mayu da mahpu nau anhte langai sha rai ga ai. Sin masum rit dai, sumri re. Ndai hku nna anhte myit mang bai hkrum nna gwi gwi tsap sa ga. Ndai zawn na myit hkrum mang rum ai lam gaw, hpa ta, awng dang ai lam lu la na re. Dai majaw, Ga Shagawp laika daw kaba 15 kaji 22 hta, nbawng yu yang myit ai lam hten wa ai da, hpaji daw chye ai ni law nga yang, myit ai lam grin wa ai. Dai gaw anhte myit hkrum yang she, myit hkrum kahkyin gumdin ai hte ngang ngang kang kang rai nga yang she, shi hta bawng ban mai sai gaw, n re. Ninghkap chyu ninghkap na dai de gaw ngai n sa law, ngu na di taw nga yang gaw, dai wa galoi mung bra taw nga yang shi gaw, bawng ban mung n mai. Bawng ban mung n mai na, hpaji jaw mung n mai. Hpaji daw mung n mai. Yu. Dai majaw sumtsan de hkrai rai wa. Ndai. Dai re majaw, Chyum laika kaw gaw dai, nbawng yu yang, anhte myit ai lam hten wa ai. Dai majaw, myit hkrum ai hte jawm bawng ban, shada tsawra n ja n hpra, ngang ngang kang kang re hte, anhte gaw shada hpaji daw, hpaji jaw, yawng rau rau kanawng rai sa i nga yang, awng dang lam hpe anhte lu la na, anhte myit ai lam ni grin wa na re. Jahtum na mali ngu na hta gaw, sakse hkam ai lam hta gwi ga, sakse hkam ai lam hta gwi ga. Dai ni nang ngai yawng Karai Kasang a kashu kasha ni re ai. Karai Kasang a hkye hkrang la ai, Karai Kasang a anhte hpe makawp maga lanu lahku ai, anhte hpe lanawn lakawn ai, mauhpa mauhpa re ni hte woi awn kau nga re. Dai hpe hkam la lu ai na a sak hkrung lam hta, nang sakse hkam ra ai. Dai sakse hkam gaw Karai Kasang a chyeju. Dai ni anhte grai chye tsun sai le, Karai Kasang a chyeju rai nga law. Masha law law man gaw sakse naw hkam ra. Dai majaw, ndai zawn re, hpyen majan byin wa ten hta, ngai gaw buga hpung masha ni hpe sakse tai na matu re. Yang sakse tai na matu nga yang, anhte pyi hpa sakse bai n chye hkam ai ni re. Rai timung, masha law law mahtang sakse mu lu na, anhte garai n tsun dan ra shi. Nye hpung masha ni gaw dai hku tsun ai hku, shanhte hpe n tsun dan ra shi. Anhte Karai Kasang hpe sha, shanhte a man de anhte n sa tsun ra shi. Karai Kasang hpe sha, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Ndai zawn e awng dang lam lu la, ndai zawn e makawp maga lam lu la, ndai zawn na shakut shaja nga lu, ndai zawn chyeju ni, chyeju ni hpe hti sumru, shani shagu lu na sha na asak hkrung nga lu na, hkawhkang ni lu na, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nga na. Ndai hku na rai nga sa i nga yang, bai na awng padang lam ni, Karai Kasang jaw ya na re ngu hpe myit mung myit hku kamsham ai hte akyu hpyi ap nawng da yang, bai na anhte galaw nga magam bungli ni mahkra Karai Kasang hpung shingkang dan hkung ai lam tai na matu ap da ai sha le. Karai Kasang shi hkrai shi she shadan shadawng la nga i, anhte gaw hpa pyi n sa galaw ra. Ang ai hte kaw sha anhte jawm tsap, nga timung Karai Kasang shadan shadawng dat, masha law law mu sai gaw. Na le hpa baw byin ta? Ndai Jinghpaw ni, Kachin ni, akyu grai hpyi ai majaw re, nga tsun wa, akyu grai hpyi ai majaw, ndai shanglawt hpyen la ni, awng dang ai. Shanhte nan tsun ai law. Dai majaw, ndai Myen hpyen la jan ni mung, Jinghpaw num ni grai nga hku rai nga. Dai ni mung shanhte a madu wa ni a matu akyu hpyi ya. Ndai zawn re hku na mung byin taw nga. Dai majaw nanhte pyi na n re, a wo da, a roi yau ja i, a kai yau ja i, a kai hpaya da law i, a roi hpaya ke lu nga. Re mare, n re mare gaw n chye le i, sakse ni dai zawn e pru wa le, shanhte n-gup kaw na pru wa. Yu anhte tsun ai n re law, shanhte hte tsun wa sai. Ndai ni gaw laklai ai lam re, Karai Kasang shi a hpung shingkang hpe shi nan shadan shadawng la, shi a mying ningsang hpe shi nan shadan shadawng la ai re. Anhte gaw jai lang hkam ai ni sha le, n re i? Dai ni anhte chye ra. Dai re majaw, ndai zawn re ai chyeju ni hpe hkam la lu shaloi anhte sakse naw matut hkam ra hku re. Ya nkau mi wa da, mu mada lu ai rai timung, na lu ai shaloi she kamsham wa ni nga ai. Dai majaw, Roma laika gaw tsun ai wa da, Karai Kasang a mungga gaw mu lu na sha n re, na lu na i, na kaw shang, dai kaw e myit sumru yu re hpang she, na lu ai lam n nga yang gaw, gara hku kamsham lu na, dai hku tsun ai. Kasa Pawlu dai hku i, dai re majaw, na yang she kamsham wa ni mung nga ai. Re majaw, dai hpe myi chyaw n mu ni gaw, anhte sakse hkam ra hku ra, anhte tsun dan ra. Ndai. Dai majaw, Ezekiela laika gaw, daw kaba 2 kaji 6 hte 7 gaw, nang mung masha kasha e, ju hpun hte tsamat hkrum nna, n-gaw gawk hte shanu nga timung, shanhte hpe hkum hkrit, shanhte a ga hpe hkum kamang et, shanhte gumlau ai amyu rai nga timung, shanhte a ga hpe hkum hkrit, shanhte a n yawt ai myi man hpe hkum mak mat et, shanhte grai gumlau ai ni rai nga nna, madat timung, n madat timung, nang shanhte hpe nye a ga tsun dan na rai ndai. Yu, Karai Kasang gaw shi a mungga hpe, shi a mungga ngu shi galaw ai lam ni, shi shabyin ai lam ni, shi a mauhpa hpung shingkang lam ni hpe sakse hkam na matu rai ngai. Ndai sakse hkam na matu hta, ju hpun, tsamat hpun, amyu myu n-gaw ga e, ndai gaw, a hpaw dai, agung agau, agung alau rai nga, i, agung alau. Ndai zawn re lam ni law law de shanhte shanu nga na, ya na hku ran gaw, mandan hte mung, mandan bau ai ni mung nga na i, nkau gaw baw da, mahkawn pyi pru sai i, yatra hte n rai. Amyu myu galaw na hpyen gasat, anhte hpe jahten sharun, amyu myu galaw la. Lawu lam mada, ntsa lam mada, ka-ang lam mada, ndai zawn re hku na amyu myu hku, ladat amyu myu, nat, ndai zawn re, tsu minla shaga, ndai zawn hpyen gasat, ndai zawn re hte myit ja taw nga ai. Ndai zawn re gaw e, gade ndai Karai Kasang mauhpa hpung shingkang, Karai Kasang hkye hkrang la lam hpe gade tsun dan timung, shanhte madat e, madat. Dai majaw shanhte n madat ai, myit ja ai, grau nna n hkru ai. Dai zawn re kata de Karai Kasang anhte hpe jashawn dat ai, anhte Wunpawng myu sha ni, shi a kasha ni hpe shawn dat. Sau da, hkum hkrit da, dai zawn re hpe hkum hkrit. Anhte makau grup yang grai nga, ya nanhte nang gaw, Japan mung kaw du nga ai ni, Japan myu shan hpe sasana galaw ra. Japan myu shan hpe sasana galaw ra ai nga yang, anhte sasana galaw na nga shaloi, Japan ni ram gaw bai n chye re ni rai nga, n re. Bai na Japan amyu sha ni ram mung bai n lu su ni, hpaji mung n chye, mung masa mung Japan ni ram n chye. Kaga hpaji mahkra, Japan ni ram n chye. Dum ta byin n lu gaw n rai. Shap rawng na she nga, anhte lamu ga ma n. Tim dan hpe sasana galaw. Anhte sa tsun de hkap la ai, anhte hkap la ai. N hkap la lu. Loi loi hkap la na hkum shadu dang. Nang sa tsun taw nga gaw, ndai hkrak re ai yupti, beda n chya ai, dai hku re. Ndai Hpunggi ni pyi naw, laika langai shapraw sai. Dai gaw kaning re ai nga, Hkristan ni gaw Yesu wudang ntsa si hkam ya ai. Yesu hpe kamsham yang hkye hkrang la lu la ai, sumsing mung mungdan de du ai. Rai timung, ndai Buddha gaw sumsing mungdan ngu ga n nga, Nibbana ngu sha nga ai. Dai Nibbana ngu ai shara gaw hpa n nga da. Hpa n nga shara re. Dai majaw, Nibbana du na matu pyi nau akyu n hpyi ni? Hpa majaw nga, hpa n nga shara. Rau shanhte a baw da, du na ra ai hpang na prat hta gaw, ngai hpaw tai mayu, hpaw tai mayu, kaning re ai byin mayu. Dai majaw shanhte gaw hpaw da, ndai alu dana i, ndai zawn re ai sak jaw nna akyu hpyi ai. Laika hpaji jawng hkan e, dai she sharin ai gaw anhte n re i? Moi, ndai tsang shi gaw nga dai, ungma dandi nga ni, gade ram tsawm ai nga ni gaw dai hku she re. Akyu hpyi ai, shi a akyu hpyi ai lam hpring tsup ai majaw, shi grai tsawm ai hku na pra. Ndai hku she sa. Shanhte labau dai hku bai pra na. Anhte Hkristan gaw bai dai hku bai n rai sai. Si ai hte, anhte gaw Karai Kasang hpang de wa na, Karai Kasang de rau nga na. Sumsing mungdan de ngarai sha nga, hpang jum tara dawdan ai aten du yang, jahtum na nhtoi du shaloi gaw dai tara chye yang, anhte na makam gaw dai rai nga. Dai majaw, si ai hte anhte gaw Yesu hpe kamsham ai majaw, sumsing mungdan de du na re ngu hpe asan ja kam. Dai majaw, Hkristan manla gade shaga timung n pru wa ni, n pru wa, n du wa nga i, hpunggi ni gade shaga timung n du ai nga, dai mung grai tsun ma lu. Dai ngai maret n teng maret n chye i, ngai gaw dai baw mung n sa shaga, sa shaga gaw mung n lawm ga re nga n chye. Rai timung, masha ni tsun ai, kadai n nga, Hkristan lup wa de, hkrit na zawn n rai i, ndai zawn re, mabyin ni, sakse hkam ai ni law. Ndai zawn hpe tsun yang, shanhte hpa baw ta, n mai byin ai, hpa n galaw ai sha kamsham ai hte wa sumsing mungdan du ai nga, ndai ni mana, ndai ni a makam masham gaw, yukti n nga ai, alaga e, dai zawn re ai makam masham gaw, hkan ma n kam hkan ai, kam ma n kam kam ai, hkap ma n hkap la lu ai, ndai hku, chyin ra, shadik ra, tsam dat ra, shanhte gaw dai hku re. Ya nang hkan nang mung dai hku sha re. Anhte sa tsun yang, loi loi gaw n hkap la. Rai timung, nu wa ni, hpa baw ta? Karai Kasang mungga gaw dai tsun ai. Shanhte grai gumlau ni re. Ndai ni hpe e, madat timung, n madat timung, da, nang shanhte hpe, hpa baw ta? Nye a ga tsun dan na rai ndai. Galoi mung tsun u da. Na man yang masha gaw, dai de kap mat wa, n re i? Law law na man yang, dai na kaw shang mat wa yang, dai hpe myit yu wa, myit yu wa yang, dai hpe myit lawm wa, myit lawm wa shaloi gaw, hpang jum e hkap la wa, dai ndai hku sa wa, anhte gaw n mai hkring mat ai. Karai Kasang gaw dai hpe tsun ai, n mai hkring mat. Bai na, anhte kata kaw mung, dai zawn ai gumlau ni naw nga. Dai zawn ai gumlau ni hpe, dai ni na masa lam ni hte seng na gumlau hkat ai ni mung law law nga na i? Ndai zawn re gaw mung, tsun ga, law law tsun ga, nang nang tsun, gade gumlau timung, gade n madat kam timung, tsun ga. Tsun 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 re shaloi gaw, shanhte na kaw shang, ndai hpe myit mang yu, hkap la, myit hkrum mat wa na. Ndai re ai. Dai majaw, ndai Kasa laika daw kaba 18 kaw ma, ndai de seng na tsun da ai hpe mu lu ai. Ndai ma, anhte jawm madat yaw, Kasa laika 18. Kasa laika 18 kaji 5 kaw na 10 du hkra hti na. Ndai hpe. Ya Sila yan Timohti Makedoni mung nna hkan dep jang, Pawlu gaw mungga hkaw lam hkrai san rai nna, Yesu gaw Hkristu nan rai nga ai, nga nna Yuda masha ni hpe sakse hkam da wu ai. Shanhte chyawm gaw hkap ningdang ai hte aroi ara nga ma yang, shi palawng ahpu dan let, nanhte a asai gaw nanhte a baw e mara nga nu ga, ngai chyawm gaw lawt ni ai. Ya kaw nna gaw, maigan amyu ni hpang de ngai kayin mat wa na ni ai, ngu na shanhte hpe tsun ai. Kasa Pawlu gaw dai Yuda masha ni hpe, Yesu gaw hkye hkrang la Madu re, ngu nna shanhte hpe sa tsun ai. Hkristu nan re, Meshiya nan re, namman jaw hkam wa nan re, Karai Kasang e dat dat ai nan re, ngu nna tsun ai rai nga. Dai hpe sa tsun yang, wora ni n hkap la, ningdang ai. Hkap ningdang shingla kau ai. Dai re majaw shi gaw baw da, shi a palawng ahpu kau ai, ahpu nna, nanhte a asai gaw nanhte a baw hta mara nga nu ga, myit htum mat ai ga nga ni, myit htum mat ai la, shi sa tsun ai. Myit htum mat ai, ya hpu kaw na, yau sai da, ya nanhte hpang de ngai gaw n sa sai da, nanhte hpe daram tsun ai, ningdang ai, ngai hpe shatan ai, amyu myu jahpoi ai, aroi arip nga na tsun ai. Dai re majaw ngai kaga, maigan amyu ni hpang de she rai wa sa na, ngu na tsun ai. Lam re. Dai yang na shi pru nhtawm, Karai Kasang hpe nawku ai Titu Yustu mying ai wa a nta de shang bang wa ai. Dai wa a nta gaw tara jawng hte htep rai nga ai. Krispu mying ai tara jawng agyi wa mung, shi a nta masha nlang hte hpawn, Madu hpe kamsham ma ai. Korinhtu masha ni law law mung na la nna kamsham ai hte hkalup hkam la ma ai. Dai shaloi, yaw, ndai wa, Madu gaw shana e shingran hta Pawlu hpe hkum hkrit ai, she tsun u, atsin sha hkum nga ai, ngai nang hte rau rai nga ai. Nang hpe shoi hpa jahkrum na, kadai lata shadu lu na n rai. Ndai mare hta nye a masha law law nga nga ai, ngu nna tsun wu ai. Yu, Karai Kasang hkyen da la, Karai Kasang hkyen da mau hpa. Kasa Pawlu gaw myit htum mat sai, n kam sai. Hpu gaw rai timung, shingran hta Karai Kasang gaw Pawlu hpe hkum hkrit, she tsun u. Ndai shara gaw, baw da, atsin sha hkum nga, ngai nang hte rau re da, ndai shara gaw ngai lata da ai, law law nga ai. Shanhte na gaw dai shang wa shaloi rai na. Dai majaw, tsawra nu wa ni, dai ni anhte sakse hkam na, Madu Yesu gaw Hkristu nan re ngu hpe tsun dan na, hkye hkrang la Madu nan re ngu hpe tsun na matu, n hkap la ai ni law law nga, jahpoi jahpyak ai ni law law nga na, rai timung, Yesu lata da ai, san da ai ni mung, law law naw nga nga ai. Dai majaw, dai ni gaw, dai ni a na gaw, du hkrang shang wa sai kaw na gaw, dai ni yawng myit malai lu na, Yesu hpang de, i, kamsham wa de, sit shang wa na re. Ndai gaw, shi a hkyen lajang da ai gaw, anhte hkaw tsun dan ai, sakse hkam dan ai a majaw, yawng hkra gaw, Karai Kasang a kashu kasha ni majing bai tai wa le. Ndai magam bungli hta, anhte hpe dai ni Karai Kasang myit mada nga ai. Dai re majaw, sakse hkam ai lam hta mung, gwi gwi hte anhte masha law law man gaw, sakse hkam ga, tsun dan ga, atsin sha hkum nga kau, n mai hkrit kau ai. Madu Yesu gaw dai ni anhte hte rau re. Gade a lata mung anhte kaw n du na re. Shi anhte hpe makawp maga na re. Shi anhte hpe jai lang na re. N ngang kang kamsham ai hte gwi gwi tsap sa wa ga. Jahtum hku na, Shakawn Kungdawn 31 kaji 24 hta, Yehowa hpe a la nga ai ni nlang hte e, dakan nga nna, nanhte a myit dakring rai nga mu law. Dai ni Karai Kasang hpe myit mada a la nga ai, shi hpe kamsham ai ni yawng hkra, anhte a myit masin dakan, dakring, dalang rai nna, shi hta ngang ngang kang tsap let, gwi gwi hte anhte a shawng lam, sak hkrung lam hta gwi e, tengman dinghpring lam hta gwi gwi tsap nna, anhte shawng lam hpe gawgap sa wa ga, hkyen lajang sa wa ga, awng dang ai lam mahkra, anhte lata kaw du wa na re, ngu na n-gun jaw law, chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai law, anhte hpe e, gwi ai sak hkrung lam nga, ga baw hte mungga shalai ya ai sara hpe grai chyeju dum sai hku re law, anhte myu wunpawng sha ni hku na, nawku lam hta mung, myu sha lam hta mung, myit hkrum ai lam hta mung, gwi ai sak hkrung lam hta e hkawm sa ai myu wunpawng sha ni tai sa wa ga law. Anhte hpe e mungga shalai ya ai sara Kawm San Nora ntsa mung, na la ni yawng a ntsa mung Karai Kasang shaman ya u ga.